Nā te aroha o ētahi umanga tāpoi Māori i whai oranga ai ētahi tūruhi i muri mai i te whānakotanga o ā rātou taputapu katoa i a rātou e hōpara ana i te raki o Te Ika-a-Māui. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. Nā te ringa matau i tāhae, ā, mā te ringa māui e whakahoki. I whakawhitiwhiti whakaaro mātou mō tēnei kaupapa, i whakarite me me āwhina mātou i a i a rātou wēnei tūruhi kua kua tūkinotia, ā, nā reira kua kua toha, kua hoatu te pōtae kia purua he moni ki ki roto. Ko te whakaaro mai i taua pōtae mai ngā tāpoi Māori o Te Tai Tokerau, he 2000 tāra, he wāhi noho, he tīkiti rererangi ki Pōneke hei whai pukapuka uruwhenua hou, me ētahi mahi ngahau ki reira. Kua hakakotahi, kua, kua here katoa mātou i, i te, i te tokerau. Kua here katoa mātou ki runga i tēnei o ngā kaupapa. Ko i tēnā ko te āhuatanga e waiho nei wa tātou mātua tūpuna, ahakoa ko wai, mēnā he manuhiri tāu, mēnā ka pā ahakoa ahatia, Me manaakitia, me tuku tō koutou manaaki. I tērā wiki i tāhaetia ngā taputapu a ngā tūruhi e ētahi rangatahi Māori tokotoru i ngā hīrere o Whangārei. He kotahi wiki noa ngā tūruhi nei e noho ana ki Aotearoa, ka mahia tēnei mahi nanakia. Tika ana mā te kāwanatanga e tuku atu te pūtea ki te te kamupene, te Manatū Tāpoi o Aotearoa kia hanga tētahi hōtaka kia whakamōhiotia i ngā tūrihi, i ngā piki me ngā heke o te haerenga puta noa i Aotearoa. Kai te utua hoki ngā pukapuka uruwhenua hou o ngā tūruhi e ngā tāpoi Māori. Heta Gardner, Te Karere.